Voy a intentar a ver qué es lo que hace mi gata. Se quedó dormida. Ah, no, ahí está. Ay, ahí está mirando, ahí está mirando. Véala, véala. Saca esa mano. Ahí está, ahí está, ahí está. Ahí está, no sabe qué hacer. Mi gato pela las uñas. Gata, me concentro.
¿Ves? Tiene fuerza. Tiene fuerza, agarre. Ya soy. Voy a hipnotizarlo. Hipnotizar este gatico. Duérmate, mi gato, que la noche ya llegó. Duérmate. Duérmate, que la noche ya comenzó a parpadear. Duérmate, mi gato, que la noche ya llegó. Le da la luz y no le gusta que le den las formas. La mano, sí. Se puso al contrario para que no le dé la luz en los ojos. No sabía ese gatito. Es el rollo, es el rollo. Es porque no le dé la luz en los ojos. Míralo ahí. Voy a hacerme el contrario. Al contrario, porque es. Nunca me quedo todo el día jugando con él. El gato sigue teniendo espíritu salvaje. Este se afila las uñas a ratos. Gato. Gato. Gato montuno. Gato. Se estará defendiendo. Se está defendiendo.
con las manos se toca. Beso ética. Beso ética. Beso ética.